escucho. A ver. No, no, no. No, no, no. Buena, Quinito. ¿Qué pasa, Quinito? Vamos a jugar un ratito ahí este juegazo. Beaten Up. Bonito este juego, bueno, metamorfósico, metamorfósico, metamórfico, como le dicen, pero Sí, la leyenda de la mujer cara de perro. eso La por mujer compartir, cara de gracias perro. por etiquetar Ay, a la qué gente ahí. gracioso. Ay, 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 ay. Homero, no seas grosero. Amable, Viejo sabroso. Oh, Awaken, my brave warriors! comparte el like, está muy fuerte la hueá, weón. Hay que le hacen like ahí. Está demasiado fuerte la hueá. Vamos. Bueno, me guía ahí con otro. Es un artista, weón. Es un artista, weón. Tan igual que el jefe, weón. Vamos. El poder de la bestia. viejo sabroso. Gracias por ese like. Buena, Christopher, ¿cómo estáis, compadre? La mujer Ahí cara estaba de dándole perro. Ay, qué un gracioso. ratito a este juegazo. No seas grosero. Este juego estaba en el Savage, los cachai del Savage, uno de los juegos que estaban en calle Pinto. Fue el último local arcade que aguantó hasta como el Viejo 2000. sabroso. Si no me equivoco, hasta como el 2012 duraron los Savage ahí, pues. Este juego estaba ahí, pues. Placa original, me acuerdo, pues. Ah, macho, madre, no me acuerdo, pues. Che, vale, man. Este juego es del 90, si no me equivoco, es del 91, 92, weón. Ahora como si tipo Macap. Se llama se llama Metamorphosis, se llama este juego. Se llama el juego Metamorphosis, se llama para Hans Heger. Que era número 21. Voy a darle un ratito, ¿no? I won't let anyone step in this area. Tengo fanático el nombre ahí, la estrella. Oh, Viejo sabroso. no, gracias por el like. Ah, bueno. Me pone este cual tiene un poder. Ah, me quitó la weá. Me quitó la. El maricón me quitó la transformación, weón.
Ya faltaba solamente un puñetazo. Después de estos juegos acá, no, este no es del 85, el del 85 tiene una gráfica mucho más retro, fue showgrific. Estáis desaparecido, showgrific, ¿por qué no te conectáis? De repente transmitimos en las noches. Ayer transmitió, o sea, ayer. No, ayer transmitió el Genka. Yo por lo general estoy dándole esta hora y a veces de noche es más difícil. Dale. Puta, lo pones para no me dejan mover. Mira, weón, mandado. Oh. Me convertí en lobo nuevamente. Lleva la transformación. Esta es como la metamorfosis que habla. De la que habla el juego. Amén. Ay, compadre. Ay, por Dios. Anda correteado, dice el tío. Este juego no lo jugaba hace rato, weón. Por lo regular lo jugaba, me acuerdo acá en la CNET. Este juego estaba en el Delta, weón. Estuvo en el Delta y otros videojuegos más que en el Delta, no son en el Clementina, me parece. Muerte, muerte. Eso me da que ver de eso. ¿Dónde está muerto? Soy puro. Vamos. Vamos. Muerta todo eso. Ahí lo matamos. Sí, ¿por qué no? Para la época que salió este juego tiene buenos gráficos. ¿No? Hay muchos juegos que tienen, ¿cómo se llama? Tienen bonitos gráficos. Ah, me quitaron la ahí me quitaron la metamorfosis de estas basuras. Volví a ser mortal, como se puede decir. Volví a la metamorfosis. Supone que con la metamorfosis o la transformación eres como más rápido, ¿cachai? Viejo sabroso. Gracias por ese like. Ahí está el jefe. Who are you to wake me? El jefe Genka.
Ah, de vuelta solo sablazo me marido. Toma, maldito. Más duro que el tieno, weón. ¿Dónde hay? Eso, lo matamos, lo matamos, lo matamos, lo matamos. Una degenerado. No, es el video del Genka, la Genka anda haciendo promoción. Sí, la música también. Este juego, los generales es bonito, la música, todo. Tiene buena música, buenos gráficos y la jugabilidad es buena, weón, para la época. Gracias, Hans, aquí, saludos desde La Serena. Yo soy de La Serena. Y mis otros compañeros que transmiten son de Santiago, ellos. Así que, claro, lo más probable es que en la multi-arcade que te voy a salir con este juego. Pues escribimos uno. Cazamos un poquito. Esa cazamos un poquito verde. Quinito peleado. Ese está el huevo, weón. No me recuerdo este juego una vez. Fui a unas máquinas que tenían el Pandora Box. No sé si conocen el sistema también. Este juego estaba en esa Pandora Box, no recuerdo. Pero si la multi arcade la tienen con un PC adentro, lo más probable es que la tengan. Que tenga esto. Si es que mañana voy a transmitir un jueguito que es parecido al Metal Slug. En algún momento se hizo como re famoso. No fue muy famoso en las máquinas arcade, pero es como una copia de Metal Slug. Es un súper bueno el juego. Es una copia, me da al parecer que es chino-coreano uno de las dos. Ahí mañana lo voy a jugar eso. Si es que transmitimos mañana el juego. Pero el juego bueno, es súper bueno. Diré yo que es mejor que Metal Slug. Es similar, pero tiene más. Le agregaron como otra jugabilidad. O sea, más jugabilidad que. Yo los Casi Pullman. Oh, macho, tú de Casi Pullman. ¿Qué? ¿Te tiraste al jefe, no? El jefe tiene que andar en el Cefam. Ah, macho, no, este se llama. No es el propio. Ah, el que tú me decís, no, ese no. Se llama Demon Front. El juego que digo yo que se parece un poco al Metal Slug se llama Demon Front. Ah, me caí esto, weón. ¿Qué pasa? Se llama Demon Front. No, y no ni pareció el juego que tú me dices. De hecho, mucho mejor que ese. Es muy similar a Metal Slug, pero igual o sea, es casi lo mismo, ¿no? Pero tiene como que le agregaron cosas distintas, como para que no fuera una copia, ¿cachai? Una maldita copia, ¿no? Digamos todo. Ah, la buena.
mira, me estás salseando, loco. Aquí perdí la habilidad cuando estés con el hombre, eres más lento, ¿cachai? En cambio, cuando estés con la metamorfosis, eres más rápido, ¿cachai? Los movimientos son más rápidos. Control 2 sí también lo he jugado, ¿cachai? También es bueno. Pero el que digo yo es casi una copia acá de Metal Slug, ¿cachai? Pero mañana lo voy a transmitir, se llama Demon Souls. Ese juego yo una sola vez en mi vida lo vi. Es Máquina Arcade. Ah, bueno. Ah, te acuerdas, marchando. Oh, Ahí lo pasamos. Pasa a recordar que desde que vio el video. Sí, este juego es bueno. Es un juegazo, ¿no? Hay varios otros juegos más que empezando a dar a conocer que los voy transmitiendo de a poco. Por ser el juego, el Night Kinds of the Arthur, no sé si lo han jugado, ese juego también es bonito, ¿no? De hecho tiene una versión que salió para Super Nintendo, igual es buena la versión, ¿no? Yo voy de a poco jugando juegos, o sea, de a poco he ido dando ahora. Es que quiero jugar en las Tortugas Ninja, pero quiero jugarlo operativo, ¿no? Y el que no, más lo que juega con la cuestión para poner instalar el Fight Calio, ¿no? Y el Genka es muy pajero, esta locura, weá, que no tiene tiempo, ¿no? Gracias a las 4 personas que están conectadas. Un flechazo. Me quito la debilidad. Mario. Mira el chico. Maluco por informe el trabajo, culta puesto que la weá de tener como Windows 98, Julio. Por eso que no queréis que el Genka le dé la mano. Que si no esta weá no te entra en virus, ¿qué no? Si toda esta weá online como en autonomía. No, voy a hacer una cortita con el poder.
¿Qué onda? ¿Cómo se transforman? Está buena la marca esa que tenéis, pues, weón. Buena marca esa. Y viene con. Esto traían hasta tarjeta de video, me acuerdo, como incorporar eso. O sea, no incorporada. O sea, traían de hecho tarjeta de video, no incorporada como uno le llama, ¿cachai? No la traen física, ¿cachai? Ah, bueno, se muere. ¿Y se traía Windows Vista? Sí, me parece que sí, weón. Sí, además se puede transmitir hasta con uno básico, que no, weón. Mientras no te pongas a transmitir, no sé, pues, un juego, ¿cachai? Que requieran, ¿cachai? Tener, no sé, pues, una tarjeta de video de 10 GB, 12 GB, algo así, ¿cachai? Ahí cambia el tema, pues. Pero te sirve para jugar estos juegos, te sirven todos estos tipos de juegos. El Super Nintendo, ¿cachai? El juego que tengo. Vamos, recuperamos la velocidad. Quiero vender el Super Nintendo, los tiene dos, weón, deberías vender uno, ¿por qué no? Quédate con uno, pues, weón, te recuerdo, pues, weón. Vendí el otro. Salimos, weón. Vamos con el duro, weón. Afuera. Sí, busqué, no, digo yo, pero para el computador que tú tienes, te sirve para jugar todos estos tipos de juegos, todos estos tipos de emuladores, ¿cachai? Retro. Ya si queréis jugar una web más moderna, bueno, Call of Duty de los últimos que han salido, una más así, ¿cachai? Ahí ya tenés que ir pensando en invertir en una tarjeta de video de 200 lucas, 300 lucas, como lo mínimo para que te corran ese tipo de juegos. Eso ayuda a la velocidad del lag. Que parece que este juego es así, se pone así, se pone medio pajero, ¿no? No es por lag la weá. Recuerden que estos juegos no, la mayoría, ¿cómo se llama? No? Cuando tú lo juegas en tarjeta real de arcade, lo pasan, en algunos no pasa esta weá. Creo que esta es la pagasa. Sencillamente una vez lo había jugado. Lo había jugado en el otro canal. Ah, sale, mucho. Ah, una plata, ya, maricón.
No, no, lo saqué. Entonces me parece que este juego acá se volvió así, weón. Porque como digo, yo la otra vez lo jugué en la otra página y dio la misma hora, weón. Si recién estaba bien, pues la conexión a internet está bien, por cable red, ¿sí? Ahí se recuperó, vamos a ver. Me parece que esta es la última carrera, weón. Ahí murió el gol. Godzilla. Slow motion. Si vos querés ganar plata con el. ¿Cómo se llama? Lleno con el Super Nintendo tenés que venderlo completo con todo. Por lo menos uno, ¿cachai? Que lo vendáis con todos los juegos, más en la caja, todo. Estoy hablando arriba de 1 millón, pues, weón. Ya tenéis juegos caros, weón. Hay uno que tenéis que vale como arriba de 300 lucas. ¿Viste, Gustavo? Era la etapa. Y me acuerdo que esa etapa era se ponía así cuando se ponía como lenta, ¿no? Era el mono con. Es la etapa de la pesca esa. Como que se pone lenta, weón. A veces hay, por ser, no sé si hay, conocen el emulador el Project Nintendo 64, lo cachan ese juego, esa weá, por ser ese emulador no te corre todos los juegos de Nintendo 64. Algunos te los corre lento, aunque tengáis tarjeta de video, los emula mal, ¿cachai? Claro. My pleasure to see you all. Now it is my turn to En esta enjoy. última etapa la weá como es que se puso charcha. No pasa ni tan lenta la weá. Y esa weá es por el juego, weón. Esta weá no. Si no, pues igual tiene tarjeta de video. Dejaste. Hay que matar a la cariñosa del Jarabo ese, weón. Estamos aquí contra la cariñosa del Jarabo ese. Que ahora volvió como la normalidad de acá, ¿cachai? Es el momento que la weá se. El juego mismo, quizás el emulador no lo emula al 100%, como así es la weá. Puta, la cariñosa. La cariñosa de Jarabo ese, weón. Viejo sabroso. Ya pena, tenés que pegarle a esta cariñosa.
Oh, me hizo un suplex. Ah, me quitó la. No, hoy es viernes y perdimos a Jaramoy. Hoy es viernes. Jaramoy se lanza el hombre. Y todo de andar grabando pilladas en otra dimensión. ¿Qué pasa con los puteros natos? Querido. ¿Qué video? No, me descargo por ahí video. Ni tenía idea que existía esa weá. ¿Quién dijo esa weá? ¿Cómo se llama? Mojatanga llegó con esa weá. No tenía idea esa weá. Hasta que el Gesca lo siguió. Ah, tenían energía. En los mojatangas. A ver que ser rápido, cabrón. No, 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 llorar, no. Saulazo en la. Mira Spinal. Ah, la weá. Ahí con Leo Gaudí. Mira, ahí está la solución. Ahí está el truquito. Mira, ahí lo encontré, le pillé la forma de matarlo rápido, man. Hueso doblado duro, loco, duro, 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 hueso canino. El Choco Grip que hay en el bus, pues vamos a estar saliendo ya la pega el Choco con la hora que me voy. Bueno, basura, eso. Esa.
Sí, yo llegué la técnica del ninja para matarla al tiro. Antiguamente cuando no había YouTube eran las máquinas nomás cuando pilláis los trucos, porque tenéis que ver a los otros jugadores que realmente eran más grandes que ti. Viejo sabroso. Gracias por el like. Gracias por ese like. Podrían las basuras. Ah, la weá me lleva mal. Mira, buenas canciones. Sale basura. Oh, mandando ese machazo. Grosero. Gracias por la compartida. Ah, la weá por aguja pasó. Por aguja ya. Mira, weón. Vamos. Bienvenido, amigo José Miguel Alejandro. Bienvenido a la página. Vamos. No, casi. No importa. It's great you made it here. Casi traen desperdiciado acá. Soy malo con tu compadre, que cabrón. Soy malo con tu compadre, que ¿dónde se fue? Viejo sabroso. Gracias por el like. Ah, la cuestión. Ah, tengo que leer. No se queja más que el Genka, weón. ¿Qué? No sé, que no se queja más que el Genka, el jefe este. Ah, está difícil ser, weón. Oh. Ya. Eso lo matamos al Genka. Now you'll see No, my Genka no real es, Genka anda con toda la paja Genka, weón. ¿Qué pasa, cumbia nena? Genka tiene como 50 años, dice tener 30. Genka como 20.
descubrí. Mira, no lo tenía agarrado. La guapa del tío, no esa weá. Tuviste la canción Carlito Cumbia, nene. Cumbia, nene. Oh, está sacando la vista. Ahí murió. Rájate con algo, no, rájate con algo. Ay. Se transforma en otra cosa. Se volvió a mostrar menos edad. Cagaron, tricol. Ya será 8 personas que están viendo el directo, las 9 personas, por dicho. Oh, que este tipo de nuevo. Sí, eso es oh. Tiene la cabeza al Keno. La de Pullman. El Gustavo lo conoce. Gustavo sabe que está más operado que Michael Jackson. El Genka, ¿no, Gustavo? Genka está más operado que Michael Jackson. Murió el Michael Jackson. Así con Genka estamos operados que Michael Jackson. Creo que Genka haciendo el programa ese, el cirugía cuerpo y alma, ahí salió el Genka. Ahí está, juego finalizado, juegazo. Muy buen juego este. Metamorphix se llama el juego. O más conocido como decían las máquinas con diafragma metamorfosis. Algunos decíamos metamorfosis. Vamos a compartir. La mujer con la del perro. Ay, qué gracioso. Ay, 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 ay. Iba a hacer una esquina y ya se fue a dormir ya. Lo muy chistoso que el Gen casi no sé cuántos años tengo con gente, como 2 años, 1, 2 años, ya. Sigue diciendo que tiene 30 años, o el año dice que tiene 30 años, pasa un año, tengo 30 y dice todo. Juegazo este compadre. Tocamos un jueguito nada igual. Entre 35 y 37. Konami, mira, 1993, el chico que me preguntó y está la época del juego 1993. Juegazo. Viejo sabroso. Thanks for you player. Muchas gracias por jugar. Nos vemos en el próximo tiempo. Ya, vamos a ver ahora. Así parece que va a tener que configurarlo. Este, Saint Dragon, buen juego este también. A ver. Esperando que cargue. Se operó la nariz y los ojos. Está peor que Michael Jackson entonces, pues. Tiene más operaciones que Michael Jackson en el Kenka. Oh, y la última no se ha gustado, se quiere ir a México. Está aburrido de Chile y dice que se quiere ir a México y ir con el COFE. Creo que le va a arrendar una pieza al COFE.
que quiere ser mexicano, todos los que están callados se quieren puro nacionalizar mexicano. No. Este jueguito de Dragon. Bonito este juego, a los que no lo han visto nunca. Juegazo. Oh, el cacheterro. Pero el cacheterro nunca más volvió. No, cacheterro. Ay, la burbuja, puta la weá. Por tratar de hacer algo que no quería hacer, me mataron. Este juego igual es bonito, pero medio complejo. Dale, cajetero. Puta la weá, no lo vi, weón. Está complejo el juego este. No lo jugué. Me recuerdo a verlo. El juego lo jugué poco. Este juego. No me recuerdo cómo llegó un local de hogar. No es muy conocido. A ver dónde podemos llegar acá. A por lo menos avanzamos. Sale, me eché mal, vale. Sale, chucha, me tira querido. Para los amantes de la acción, les recomiendo este juego, weón. Para la adrenalina, compadre. Es súper complejo. Difícil de cagar el juego, weón. Jefe, weón. El cajetero. Toda la weá. Lo malo que te mata te hace empezar todo de nuevo, weón. Es lo único chance del juego. Pero la jugabilidad está súper buena. Ah, mira, me estrelló, encima me estrellé yo solo, weón. Vamos a jugar hasta las 6. Voy a estar ocupado. Ah, la weá, man. Mira la que me apareció un miembro que se empezó todo de nuevo. Puta la weá, weón. Difícil el juego, man. Y acá, voy a buscar la televisión porque tengo cosas que hacer. Ya la última vida, ya estamos. Tengo guantes.
Está bonito el juego, tal cual es más difícil que la quinta. Ya me estoy yo solo. Ya gente, vamos a cortar esto por el apoyo porque no sé algo que tengo que hacer ahora. Ahí nos vemos. Chau, quizá a la noche. Vamos a ver. Quizá a la noche volvemos.